He will send his angels to all directions, and all the tombs will be opened. Yawˇ hui htaꞈ awˬ to awˬ suhˉ k'awꞈ pa piˇ tuˬ yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ le le suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu hk'aˬ hk'e te a ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve teˇ nyi htaˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, k'aw jaw hk'oˆ lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a kuˇ la tuˬ yoˬ. Every person will be judged according to his deed. Man who set his wife on fire and possessed another woman. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ maˇ nyi mawˬ piˇ ve chaw, a shu yawˇ hk'a bvuhˇ hk'a lawꞈ caˇ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ te chehˇ ve chaw. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu hpawˇ shu miˇ ma geh zuhꞈ ve, Aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo g'a baˬ keu ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ te, hpu shi htaꞈ nyi leh te ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, neˇ te ve chaw teˇ hpaˍ. Co co taiˍ taiˍ hk'a htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ po hawehˆ chehˇ kuiˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ.